Ngani magkaigwanin mabaskog na salud ang mga estudyante sa probinsya kan Sorsogon, piglunsar kan gobyerno probinsyal an sa paaralan kan nagtalikod na Enero 4 sa banwaan kan gubat. Nangenot sa distribusyon kan mga tinapay si Gobernador Jose Edwin Buboy Hamor. Sigun kay Hamor, an sa paaralan parte pa kan sa iyang 7K program o kalikasan, kadunungan, kabuhayan, kalusugan, katrangkilohan, kalinigan asin kagandahan program na sa iyang pinuunan kan siya ang alkalde pasanaman kan banwaan kan kasiguran. Pagbibida kan opisyal, bako ini simpleng tinapay sa naman hulita vitamin enriched bread ang mga ini. Apwera sa tinapay na nanauman sindanin bag, school supplies asin uniforms. Basic na programa like kabuhayan, kadunungan, kalusugan, katrangkiluhan, kalinigan, kagandahan, and kalikasan. So itong 7 na nakapalaman sa programa ng Kapitolyo, no? Naumpisan ko to from the very start na ako yung mayor kasi talagang nakalatag na ako. So gusto ko bilang gobernador, hindi trial and error. Sakop kan programang ini ang mga estudyante sa kindergarten sundo grade 6, nagikan sa 14 banwaan kan probinsya. Ito pinag-isipan at ginagawa at gusto ko na maramdaman to sa pinakapobreng Sorsogon. May gusto akong iparating sa taga Sorsogon at gusto ko ipadama nila na itaas ko ang dignidad ng bawat Sorsogon. Mientras tanto, pinasalamatan man kan gobernador an sa indang stakeholders asin partners na naging dalan man sa trayumpo kan pigbusol niyang programa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.